Lungdam mahmah ei. Tua nong siate i hong gen, makaite hong gen, lungdam kohna ahi zongin mimal a dinga lungdamna ahi zongin ah, ko nupa in ah hong thuk siam lo, hong thuk zo lo ding ka hih manun Topa Pasian in hong thuksak ta hen. Bek lo in ah, pahtakna a om leh Pa Pasian hang vive hi. Tua hangin ah aman minthanna tang ta hen. Lai Siangtho simsuak ning in ah, hong Lai Siangtho sim ding pen Late nambat 42na hi in ah, a vekin ah hong sim ding hing. Lai Siangtho na tawi na et theih ding un ah, Late nambat 42na hi in ah, dawng 1 panin ah 11 zo hi. A vekin a kicingin i gen ditdet zawh loh hangin ah, hih sung siksan in ah outline hong bawl suak hing. Dawng 1na, sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin, nang kong lunggulh hi Pasian aw, a nungta Pasian kong deih hi. Cik ciangin keimah a hong pai-in Pasian maitang en ding ka hiam? Kidawng ni aw le, khatna ken sim ning lo, nihna hong sim un la. Sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin, nang ka hong lunggulh hi Pasian aw. Mite in keima tungah na Pasian koi a om hiam cih hong cihcih sungteng sun le zanin ka khitui anin ka nei hi. Bang hangin ka kha kunkun ka hi hiam? Bang hangin lunghimawh ka hi hiam? Pasian sungah lametna nei ning. Bang hang hiam cihleh kei hong huhpa ka Pasian ka phatkik nading hi. Nangma tuizeu ging tawh tuithukte khat le khat kidawnga, tua tuihual neu le tuihual liante in kei hong tum hi. Bang hangin kei hong mangngilh khin na hi hiam? Galte sukcip manin bang hangin kapin ka kidik hiam, ci-in ka Pasian ka suangpi tungah ka gen hi. Bang hangin ka kha kunkun ka hi hiam? Bang hangin lunghimawh ka hiam? Pasian tungah lametna nei ning. Bang hang hiam cihleh kei hong huhpa ka Pasian ka phatkik nading hi. Pa Pasian in a kammal i sim i zak thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik ua le. Tutung makaite in ah, ko nupa hi zong, tua ciangin ah Sia Kham Note nupa ci-in ah ko nupa tuak kizang khawm thei ding a vai nong hawm man un ah, Khua family hiam, Far East a kinei bek hi loin, tua zawh ciangin ah amau Far East mah in ah, Zomi Ministers Conference tua mah hong zin do lai in ah a kizom in ah, tua tawh tun zong kikhawl kha ka hih man un ah, tukum kong pai uh pen ka gel khol uh zong hi khol lo napi in ah, kikhawl toto thei ka hih man un ah hampha kisa mahmah ung in ah, tua bek hi loin a kikal lakah holimna khawng le tua ciang hiah upate khawng in ah zong hong buaipih in ah, hong sukpuak, hong topuak va ci ding i hiam, tua bangin ah nong buaipih man un ah lungdam mahmah hi ung. Tenin siapa cih bangin ah giahna nuam tak, zanin ciamnuihna kawmin ah na giakgiak lai le hong cih nop ding phial khat a hong tungsak na hih man un ah zongsang pian hi le hong kilawm in ah, tua bang Pasian na itna uh hi cih ka phawk uh a, ko pen savun tunga hong kikoih le zong, sial vun a keu nai lo tunga zong kilupsak hun om ahih manin ah, tua banga i giah khak le zong, Pasian min tawh lungdam taka giah ding, a nuam mahmah hong kigiahsak le zong Topa lungdam mah cih ding cih hi in ah, tua bang ka tankhak man un ah lungdam mahmah hi ung. Nek le tak, tua ciangin ah, niangtui, coffee, kei bang Starbucks ngiat hong puak tangtang na hih man un ah, a Starbucks ah zong black coffee dawn pawl ka hih manin ah, kei pen cim vilvel a hong koih na hih man un. Na Starbucks uh pen cik ngel ahih man cim vilvel a hong koih na hih man un ah, lungdam mahmah hi. Bek lo in ah khangnote in ah, khangno makaite in ah, ni khat a hun li ka zat tutung bekbek hi in ah, mun dang ah a tam penpen ahih leh hun thum hi in ah, a tangpi a hun nih khawng a zang hi ta in ah, khiamkhiam ta ka hi ve. A hiang no pen hong khangno bawl lai mahmah na hih man un ah. Lungdam mahmah ci phot ni in ah. Hong khangno muh lai na hih man un ah. Kei tukum 66 ka cin June kha a cing hi in ah, Topa hehpihna tawh hun li pen zang zo lai ka hih manin kei zong ka lungdam mahmah hi cih tua zong hong thahatsak pa Khrist hangin cih mah tawh din ding hi tuak in ah, tua bang hamphatna tang hi. Topa hehpihna tawh nipi kal khat hiah Dallas om in, tua zawh ciangin ah Denver ah 16 ni-in ciah in, ka ta uh le ka tapa uh te nupa uh tawh amau Albuquerque panin ah hong pai in, Denver ah zan thum khawng giak khawm in ah, ko zong ka mo nei uh pen, amau honeymoon a pai mawk ahih manin hong tun ni uh le ko zong ka zin ni uh kituak in ah, hello kici bek ka hih man un ah, tua innkuan a tukhawm, an ne khawm, tui dawn khawm ding, ni thum bek giak khawm ni hong pai un ka cih uh hi in ah, tua zawh ciang ko ka nupa un ah ciah ding. In ah dam a ka tun thei uh leh, Delhi, ZCF ah Nipi ni, August ni nunung pen Nipi ni thu gen in, tua ciang September nipi kal masa pen ah Arunachal hiah China tawh kigamgi ah Arunachal ah pawlpi khat a Jubilee ah hun zatna, ko team ci ni in, Elim Resource Center team te, committee te, mi saguk kia giat hiam pai in ah, tua hun zatna va nei ding hi ung. Amau pen Christian a suah zo, first generation Christian ci ni in ah, amau khang masa hi lai ahih manin ah, lawpna tawh khalam galdona bang tam mahmah lai in ah, tua bangin ah, Topa in ah hun zat nading hong pia toto in, Topa min tawh ka hun uh tua bangin ah zang ding ka hih man un ah, thungetna nong phawk ding uh lunggulh hi ung. Hih lai-ah tua Pasian lunggulh a dangtakna cih, tua thulu in ah kong gelh a. Hih thu pen Korah tate, hih i gelhna mun, i gensawmna mun pen Korah tate i gelh kici citciat in, Korah pen, a pu Korah pen Mosi langpang a, Mosi bekin leadership makaihna nei thei ding hiam? Aman a hih banga makaihna za amah bek khut ah om ding hiam ci-a a lehdo tak cianga Pasian in ah leihawm hong in ah tua Korah ta pawlkhatte kiai. Lei in vukcip hi. Kuama vui hi loin Pasian in vui hi. Ahi zongin ah tuate khang sung panin ah Pasian zahtak pawlkhat na om ahih manin tua hiah Late sungah tua pa a lehdo tuate i khanggui panin ah pawlkhat Pasian a na belte i gelh hi in ah, a gelh sunsunte uh dangtakna lam hoih gelh mahmah hi. Tua hangin ah tunin, Pasian ah dangtakna, ahih kei leh Pasian lunggulh a dangtakna ci-in ah, tua hong gelh ing in ah, a pai thei hiam en phot ni in ah, pai hiam. Okay, sorry. Mihing nuntakna picing, pasal picing sungah tui pen 60% om in ah, 40% pen guh le tang khawng hi in ah, numeite pen 55 bek om hi ci ei ve tui, numeite ah. Numeite pen tui tam pai lo zaw deuh, kituat hi tuak in ah. Naupangte pen zapai ah 65 tui hi in ah, naungekte pen zapai ah 75 tui amau pumpi sungah kisam hi, om hi zong hi, kisam hi. Tua hi leh tuni a i nuntakna ah tui in ah tampi sai ahih manin ah, eima nuntakna hih lai-a i laisimna dangtakna cih pen tawh tua pen enkhawm dingin ah deih mahmah hi. A tom lamin ah en ding hi leng, hih lai-ah Okay. Right. Hiah Dr. Whitney pen in ah dangtakna nam thum om sak e maw? Dangtakna nam thum om sak in ah, khatna ah, a hawm kha i dangtakna. Kha mah ci pah leng ka deihna om in lungsim ci in ah a tamzaw ei kam lehna kilet in ah. A hiang kha a dangtakna, tua a hawm kha i dangtakna nam khat hi. Tuate pen piangthak lo hi. Amaute in ah a kisap om in, Pasian mah kisam in, tua Pasian a dangtakna, bangci a tua dangtakna, a kha dangtakna, bangci kamsak thei ding ci in ah, amaute in na na zong kawikawi in ah, tua tawh nuntakna na na zang uh. Bek lo in ah, a ban en ding hi leng, nong meksak mai uh kul le kilawm hi. A ban hong paisak leu cin maw? Ya. A bana no nong paisak thei dandan no hi phot hen la. A bana pen a thirst of the dry soul maw. Bang gen nuam hiam cih leh a keu kha i dangtakna. Cihnopna piangthak khin ta ei. Ahi zongin ah ama kha pen gupna ngah hang, zenzen hangin ah vantung tung ding cih ngaih telna khat a neih tei hangin ah amah dang keu den e. Amah ah bangmah po lo ve. Po thei, po kisin mah e. Ahi hangin ah tua pen picing thei lo ve. Tunin tua in zong dangtakna ama own level ah ama tunna ciangciang a nei a. Tua bek hi lo in ah a thirst of satisfied soul maw. A lungkim, lungkimna i neih hangin ah, tuni a i gen noptak pen lungkimna ciang i neih hangin ah dangtakna pen om toto ciat ding hi. Ute naute, tuni a dangtakna pen hih lai-a laigelh pen in ah, ahih kei leh Korah tate in a gelh tak ciangin ah Pasian ah a dangtakna pen uh Pasian siampite, Pasian phatte, a kiciamteh ahih hangin ah amau zong amau dangtakna. Tua ahih man Topa ka lungkim, ka lungdam i cih laitak mah in Topa nang pen tamzaw in ah hong tel nuam, nang tawh tamzaw kikhawl nuam ing, nang sungah tamzaw keima nuntakna kidiah nuam ing. Topa nang pen nangma omna hangin tawkpik pek nuam ing, nong ompihna hangin ka kha keu pen maw, ka nuntakna keu pen tawkpik pek in, tua in ah gah tampi suah dingin, tua in ah a hing sitset tua bang nuntakna nei thei dingin ah ka lunggulh hi ci leng, tua in ah tua gen nuam hi hang. Tuni in ah tua three levels, level thum, ahih kei leh dawl thum om lakah a zenzen a khatna, na lungtang a hawm, ngaihsutna hawm, Pasian kha in a luah nai lo, Jesu tatna pen a thu a thei, a hiang sang nai lo, tua bang na om uh leh, tuni tua i thugen sung mah in, keimah mah in ka nuntakna, Topa Pasian aw, ka lungtang a hawm, Satan in kei hong hawl, mawtaw hawl a hong hawl hi in ah, keimah nuntakna nang kong sam hi, kei hong luah in cih dingin kisam a. Tua lo na lungtang pen keu in ah, Pasian pen nei in ah, a hiang in ah keuna nei. Tua a keute pen bang hiam khat in hong keusak hi. Bang hiam khat in tua na nomna pen keusak hi maw. Bang hiam khat in tua i tuipaina pen hong kehsak hi. Tua pen tuni in ah tua dangtakna. Tua bek hi loin, Topa nang sungah ka lungdam mah, a hiangin nang pen a thuk zaw, zai zaw in ah kong tel nuam hi. Tuni in ah tua ci dingin ah a kithawi hi leng ci ut hi hang. Hih lai-ah Pasian lunggulhna tawh kisai in ah, a masa pen ah Pasian lunggulh a dangtakna pen ah a neu khatna le nihna sung en leng, hiah gamsate in ah, hih lai-a laigelh pen in ah bang tawh teh hiam cih leh, Matthew Henry commentary pen ah hih ci a gelh hi. Matthew Henry pen commentary dinga a a sim baih pen hi in ah, tua bek hi loin amah Matthew Henry pen in ah devotional commentary hi. Devotional cih ciangin ah, Matthew Henry commentary na lei uh a, na sim uh leh, aman ah nang kha an ding zong hong pia hi ve. Commentary dangte pen in ah, a thu bek gelh in ah, ei kha an ding hong pia lo. A hiang Matthew Henry a pen in ah, nang kha an ding zong hong pia ahih manin ah, tua khangnote Lai Siangtho tel nuam ing a cite in ah, Matthew Henry commentary zong, amah volume khat a, New Testament volume khat, Old Testament volume khat hi ziau e. Hih pa ka gen ciang hih ci-in hong gen leng. Amah hong khankhiatna mi niam, tual niam mahmah hi. A innkuan uh, amau cih ding dan hi leh, a family name uh pen England gam a dingin ah sang het lo. Ahi zongin ah, uliante tanu khat in ah, maw, noble family. Uliante tanu khat in ah, hih Matthew Henry pen ngai dihdih, it dihdih hi ve. Ahih leh ama beh le phungte in ah tutkhopih liliai hi tuak e tua nu pen. Hih Matthew Henry zenzen pen na pasal dingin ah sanzawh ding hi kei cih genpih hi tuak. Tua nu dawnna deih mahmah kei ve. Aman ah, ama a beisa nuntakna pen, I don't care much about that. Hi leh zong a mailam nuntakna ka et ciangin ah, hoihsa ka hih manin, maw, hoihsa ka hih manin, tua a mailam nuntakna sungah kei ka kihel nuam hi ci ziau ve. Ama nuntakna a mailam Pasian tawh a mai a paito ding ka et ciangin ah, kei tua sungah ka kihel nuam hi ci-in amah a zi suak ahi ve tua nu, Matthew Henry zi. Hih pa in ah bangci a gelh hiam cih leh, hih Late 42na a kigelh lai-in ah, a laigelhte in ah a lungsim uh ah, sakhi pen tua hun lai-in ah sabengte in ah thal tawh beng hi, tem tawh beng hi. Ahi zongin ah sakhi pen taihat mawk ahih manin ah ui nih maw, ui thum maw tawh delh uh hi. Tua a sakhi pen tai in ah, uite in delh in ah, tua bangah a delh tak ciangin sakhi pen in ah bang ngaihsun hiam ci ei ve hih lai-ah a gen. Sakhi in ah a ngaihsut khat om a, a khua-ul suak gawpin kei tawmcik khat zekai leng, hih a uite in hong man ding hi, hong kine ding hi ta. Tua ahih manin ka tha kiam vet lo ding. A khua-ul kai, tua laitakah a lungsima om pen thu nih bek om ci. Hih uite in kei gimnam bang cici leng nam kha nawn lo ding hiam cih khatna. A nihna, a khua-ul tam kai lua ahih manin ah tui dawn kei leng si thei ding hing cih thei hi ci ei ve sakhi in. Tua hanga tua laitakah a tai laitakin ah amah in ah a lunggulh penpen ahih leh lui luang khat om henla, a hang bel lui luang ahih kei leh ui in ah tua sakhi gim pen zui thei le ai ding ahih man, a lui luang om henla, tua lui pen kikan man henla, tua tui pen zong kidawn malam leh ci hi ci ei ve. Matthew Henry in a gelh dan tak pen, tua sakhi in ah tua bang lui, tua bang tui ka tuah kei leh tuni ka ni nunung ni hi cih ngaihsun hi ci. I cihnopna, Pasian aw, nang a ka dangtakna pen, nang a ka kap kei leh, dangtakna kam ding tana nang sungah ka om kei leh sih tawh kinaih mahmah hing cih zah dong tua lunggulhna hi ci ve. Tuni na ute naute, lunggulhna tua zah taka sakhi in ah ka suahtak nading bek cih ngaihsun a, lampi khat bek om ci a, tua lampi delh a a tai bangin ah, en zong Pasian lam tai mawk leng maw, gamla ta ve, haksa ta ve, tua bang zah in ah Pasian delh tangtang leng na na theih ding uh. James a lian 4na, a neu 7 maw, 8na maw, hih ci a ci ve Pasian thu in ah, Pasian nai un, tua hi leh aman note hong naih ding hi. Tuni in ah Pasian lamah tai un, aman no lamah amah zong tai ding hi maw. Topa zuan un, aman nang zuan ding hi. Topa dangtak un, tua hi leh aman hong pia ding hi. Tuni in ute naute, tua i lungsimah nang kong lunggulh hi, ka Pasian aw, ci-in ah luitui bangin ah lunggelna nei. A nihna ah, aman ah a nungta Pasian, an duh tui duh bangin duh a, i la ah zong an duh tui duh bangin duh ing. Ahih kei leh Matthew a lian 5-na ah lungtang siangtho, an duh tui duh banga a duhte in ah bangci, Pasian a mu ding uh hi ci. Tuni ah a kizom mahmah pen Pasian a dangtakna, Pasian a gilkialna pen in Pasian muhna tun teitei e. Tuni-in tua pen Topa Pasian ah dangtakna hi. Tua bek hi lo-in ah Topa maitang mu nuam hi. I Lai Siangtho i et tak ciangin ah, kan thei lai a, khatvei hong paisak lai uh leh, ok. Na maitang kong mu nuam hi, ka Pasian aw. Hih in ah Pasian itna, Pasian muhnopna, Pasian tawh kituahnopna, Pasian tawh kikholhnopna. Ute naute, hih hun laitakin ah Pasian kuaman mu ngam lo hi. A taktakin ah Late gelh lai-in ah, ahi zongin ah tua a dangtakna zahzah Topa mah in ah zuan ding ahih manin Pasian tawh kituakkhakna, Pasian tawh kinawkkhakna, Topa nong ompih kong tel hi. Kong muh loh hangin ka kiangah na om ka tel hi. Ka nuntakna na na sem hi cih ka tel hi, cih theihna pen tua bangin ah Topa maitang, na maitang ka mu nuam hi. Ute naute, tangthu ah thugenna zong ka gen zel khat, ei la ah om kei ven, Lamka lam a, Late ah ka cih ciangin ah biakna Late khawng ah om in ah, zing ni no sangin na hoih zaw cih la khat om ahi ve. Na vak zaw, na tang zaw, sun ni sangin ah, cih la khat om ahi ve. Tua la pen, hih na maitang ka mu nuam hi cih pen ah, ka lungsim ah om e. Bang om hiam cih leh, John Stott pen kum 80 maw, kum bangzah maw, 89 zaw maw khat a si hi. John Stott i cih pen evangelical sunga teng khempeuh in a kizahtak mahmah theologian hi. A thupit dan bel khawmpi khat a thu gen in ah, ni thum ahi ve thugen. A ni khat ni a dai, na cih pen, na gam hong piang hen i cih, dai cih bekbek ni khat gen ahi ve. A zing ciang a kingdom, na gam, a zing ciang gam gen. Tua ciang come cih a thum, a ni thumna. Tua teng leitung bup makaite lak a gen hi ve. En bel na gam hong piang hen i cih ziauziau ciang a tom mahmah hang a man na cih kua hiam cih gam piang hen. Hih pa pen amah zi nei lo hi. London a meileng tuang dingin ah, London a meileng i tuan ciang kikumsuk hi leinuai ah. A gamla semsem le a thuk zaw deuh a kikum lai hi. A khot, local deuh ahih leh khatvei kum khawng hi leinuai maw. Amah zong tua gamla tuang ding ahih manin ah a thuk zaw a kumsuk e. Amah zong tua a tutphah tu-in John Stott pen laibu sim mi hi. A laibu sim ding a deih penpen khat tawh a na tut leh, a mai-a tutphah ah nungak khat le tangval khat hong tu in ah, hong ki-introduce ahi ve amau. John Stott pen amau thei lo ahih ciang a, "Hello," ci, "Good morning, tua pa, kei tua ka hi, ko zan a kiteng," ci hi ve tua ten. "Ko a kiteng, tun honeymoon pai ding." John Stott in, "Oh, congratulations, hong lungdampih ngei, hampha uh ci ei," ci. Tua zawh ciang, tua a kiho zawh uh ciang, tuate nih a kiteng tungte pen ki-en in ah maw, "Hoih kong sa," khat in ci-in, khat in, "Nang hoih zaw teh," ci zel ci. Ahi pen in, ahi lai-a pen in, "Hoih kong sa," a cih leh hih pen in, "Ho nang hoih zaw teh," na ci zel. A John Stott in ah tua, hih zi nei lo theologian pa pen, "Ka om lam zong thei nawn kei," ci ve hihte nih in. a mai uh a tu maw, a kimaingat hi na, a tu ka hih lam zong thei nawn kei in, amaute nih ki-en in tua nai khat, nai khat le lang sung meileng a ka tuan sung un ah amaute nih ka lungdam a cih tawh, ka hampha kisa ing a cih tawh. Aw, Jesu tawh kitengten, aman tua ci ei ve. Jesu tawh kitengten, Topa nang hoih kong sa, ka lungdam, na ta ka hih, bangzah hampha ka hiam, ci ngei lo hi hang cih phawk ei ve man. Hihte a kiteng leitunga kum tam lo kiteng dingte khawng zong tua zah lungdam ngutngut a kei om lam zong phawk lo ahih leh maw, Topa, kei nong hotkhiat man ka lungdam, kei zenzen nong hotkhiat man ka lungdam, kei tunga na migit dan ka ngaihsut ciang lamdang sa ing maw. Topa hoih kong sa hi, kong it hi, tua ci beek leng ci ei ve man. Ka lai tua ni-in ah sermon hoih mahmah ka ngah hi ci e maw. Ute naute, tua hanga na maitang kong mu nuam hi cih pen itna ei ve. Zing ni no sangin na hoih zaw, na tang zaw, sun ni sangin na hoih zaw. Laphuakte in ah Pasian nang pen zing ni suak sangin zong kilawm kong sa zaw. Sun ni tang penpen sang zong nang tang zaw teh. Nang tanna munah mawhna khelhna om nawn lo hi ci-in la na phuak hi. Tuni-in ah tua i thu masa, a masa pen hi leh. A nihna, Pasian loin hih leitung khitui luanna hi cih danin ah ka lungsim ah om in, hih lai ka sim ciangin ah, bang hanga Pasian loin hih leitung pen khitui luanna hi ci hiam cih leh, ka khitui sun le zanin luang hi ci pah hi. Amah pen, ama nuntakna Pasian bel na na nei khin hi ngel ding hi a gelte. Ahi zongin ah bang hiam khatin ama nuntakna sukha in Pasian tawh kizomsak nawn loin, a nuntakna pen na keu in Pasian tawh kizopna pen na tan, amah tawh kikholhna nuamsa nawn lo, tua dinmun ah na na ding hi kha ding hi. Tua hangin ah hih lai-ah Pasian loin, ute naute, nopna taktak om lo a, Topa loin tua lungdamna, lungkimna taktak na om zo lo hi. Sun le zan ka khitui luang hi. Hih in ah a gen noptak pen, leitung nuntakna i cihmawh mahmah ciangin, i cihmawh mahmah ciangin khitui kizang. I lungdam mahmah ciang zong khitui kizang hi. I khitui pen a pau ciangin ah, banga Mikangten tears have language ci maw. Khituiten zong pau nei. A ging a om het lo hangin khitui luang na muh nak uh leh a gen nop tel pah na hi ve uh a. Mivom khitui hi ta ve, mikang khitui hi ta ve. Hih lai-a khitui luangpa pen in ah, Pasian, nang tawh ka kizopna a keu tang manin, ahih kei leh nang tawh kizopna a nawngkai khit manin ah, tu laitaka ka khalam dinmun ah khitui a nin ka nei. Ahih kei leh khitui in kei hong tum hi. Ute naute, tua bang Pasian loin hih leitung zatna pen khitui takna, nop lohna gam hi cihna hi. Tua bek hi loin ah, a nihna, ka lungsim in nang tungah kong sungkhia hi. Tua hangin a lungsim sungkhia, a kammal en leucin, nang sungah, nang tungah ka hihna bang ka awm sunga om teng, a dim, hong nopmawhsak teng, tua teng khempeuh ka sungkhia hi. Tuni-in ah Pasian mai-ah a kisungkhia baihbaih a hampha hi. I puak keih koih maw? Eimah in zong i lelh mahmah. Ahi hang sungkhet lo a i koih, tuate in ah i nuntakna keusak in ah, i nuntakna zawmsak in, ahi hang i sunkhiat tak ciangin, Topa, hih teng hi ei, hih lompi teng hi ei, hih teng khempeuh hi ei, kei nuntakna ka van lompi, ka van gikte, i cih ciangin ah, lametna, nopna, Pasian tawh kinaihna hong piang hi. I nuntakna zong tun tam leng, tam leng ci mah. I tap tak ciangin ah, mihing in i lungsim, i ngaihsutna hong tap tak ciangin ah, a namtui khat piang mawk hi ve. Kahna zong om kha thei, dahna zong om kha thei. Ahi hangin a result taktak pen maw, hong piang taktak pen, lothang khawng zong i at nen ciangin ah namtui bek a kizang thei a maw. Tua sing, bang sing kici a sing, sing namtui khat maw? Bang, tuate pen a gen uh ciangah, sandalwood kici ei, tua India khawngah sandalwood a cih pen namtui veuveu inah, mihau mahmah India mihaute a sih uh ciang tua a kihal zen ahi ve ua, a sing a zat uh. Tam a mat ding dan. Tua sandalwood, tua sing pen, ei pawl in singgai a ci zong om hiam? Tua sing pen a kigen ciang, na sat leh, hih cia khatvei sat lecin, a gimnam hong pia pah ci ve. Ama sunga nam pen maw, hong pia pah. Pawlkhat tenah, eima nuntakna ah Khristian hoih i hih leh, mi in thusia tawh hong sat leh zong, hong liamsak leh zong, ei lam pan a gimnamtui piak ding hi ci a zang ahi ve ua. Maw. A kha teng piak ding hi lo, a uih teng piak ding hi lo. Ahi hang hong sat leh a namtui piakna hi. Ute naute, tua, eima nuntakna Pasian mai-ah i tap tak cianginah namtuina khat hong piang hi maw. I Pasian mai-ah i nuntakna i sunkhiat tak cianginah, nuntakna, banga a namtui a hoih hong piang hi. Tua bek hi loinah, amanah, ken mihonpi biakna ka makaih lai ka phawk hi. Worship makai zong hi kha thei. Nidang lai-a biakpiakna penah eimah banginah makai, biakna makai na na om hi, worship makai na na om hi. A bawngbawngin zong makai om uh hi. Tuate pen hih lai-ah hih mipa a Korah tate inah nidangin na makai-in Pasian biakinnpi mai-ah hih kammal a kigelh laitakin Jerusalem biakinnpi pen hih ci-a a dawldawl a kahto hi inah, tua banga kahto kawma Pasian la a makaih lam uh mipite nang ang nang mu dinga kong tonpih lai ka phawk hi, cihna hi. Ute naute, na nungtolh ciangin maw, Pasian tawh nong kizop nawn loh tak cianginah nidang lai thu na ngaihsut ciang na lunggulh hun hong om ding ei ve. Aw, tua lai-in Pasian sungah nuam ka sak dan, Topa ah ka lungkim dan, aman hih lai-ah Topa tua bangah ka phat lai ka phawk hi, mipi zong makaih ing, nang zong ken tua lai-in hong kimuhpih ing. Tunin tuate tangthu lui hi ta e. Ahi zonginah Pasian sungah tuate experience a thak, nidanga i tuahkhak teng tua tawh bei hi lo ahi ve. Pasian kiangah kilehkik peuh leng a thakin Topa na hong zang kik thei hi. Ama ang sungah, 24 hour 7 kihong a maw. Hih a sai 11, banga 7-Eleven te mah banginah Pasian ang pen na na kihong tawntungin Topa i kik hunhun, i kilehkik hunhun pen Topa inah mipi makaih thei ding mah inah amah in ei nuntakna hong phungvuh kik thei a, la hong pia kik thei a, lungdamna hong pia kik thei in ei lam paninah i lungtang sunga a man lo khempeuh sunkhiatna, paihkhiatna tuate kisam hi. Kisikna kisam hi. Kilehheina zong kisam hi maw. Tuninah tua Pasian loin leitung pen khitui takna, khitui luanna hi. A thumna, ei i Lai Siangtho inah i leh ciang, a baih het lo ding mun khat hi. Ahi zonginah Pasian in ei a thuk inah, a thuk zaw dinginah hong sam hi. Pasian in a thuk zaw lunggulh nadinginah maw, Pasian a thuk zaw a lunggulh nadinginah, tua tuni-a i gen nop dena Pasian lunggulhna bek hi nawn lo. A thuk zaw a lunggulhna hi. Ute naute, pawlkhat tenah Pasian vai pen tua ci lawmlawm inah uk venvan leng buaihuai inteh a ci zong om kha thei. Nu le pa khenkhatte banginah a tate uh pen seh 10 suah seh 1 ciang hoihtak pia ding, kikhawm ding. Ahi hang tua zahtaka Pasian tungah kilimpiak lo kei le uh buaihuai a sak bang om ahi ve uh a. A kipumpiak taktak ding bang lau phial bang om thei. Ute naute, tuni-a Pasian in nang hong sap nak leh maw, kei hong sap nak leh, a hun bit a thu hong sap hi tuan lo ahi ve hih i gen nop pen. Amah tawh kikhawl dingin ah Topan ama lam pan dangtakna nei a, ei zong a thuk zaw sem a Pasian experience dingin maw, Pasian tawh kikhawl dingin tua sapna na na om hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah amah in ah bang ci hiam cih leh, ka kha aw, Pasian sungah lametna nei in ci ve. Kun nawn ken, lungke ken. A bang dinga thumthum a, bang dinga tautau ding na hiam? Topa lametna nei in, amah le amah zong ki-encourage ni, amah le amah zong kihansuah in ah, amah in ah ka kha aw, lametna mun dang ahi lo, Pasian sungah nei in ci maw. Pasian ah lametna nei in. Ute naute, tuni in ah lametna kongpi pen Pasian hi. A kongpi kihong tawntung hi. A kik nuam peuhpeuh a dingin kihong den hi maw. Mi cimawh khatpeuh, mi khial khatpeuh, Topa mai-ah hong kik nini, nungtolh khatpeuh, ahih kei leh piangthaksa, kha sunga kibualsa, bang hang hiam khat a a thep khin, bang hang hiam khat a a nom nawn lote zong hong kileh kik nini Topa in ah tua lametna kongpi ah na na muak hi. Amah in bang gen hiam cih leh, ka zinna gam panin nang kong phawk hi. I remember ci. Hih mun pen biakinnpi tawh kigamla hi. A gam minte, hih lai-ah a gelhte i et tak ciangin ah, amah in bang gen hiam cih leh, Jordan lui gal lamah, Hermon mual lamah, Mizar kici mun khawng panin ah nang kong phawk hi. Biakinnpi pen tua pan kigamla mahmah hi. Ahi zongin a lungsim tawngah Pasian biakinnpi Jerusalem a, Solomon biakinnpi Pasian tenna kici pen na na phawk hi. Ute naute, lametna, phawkkikna, lunggulh tentanna, tuate in ah thuk zaw dingin ah sapna hi a. Tua bek hi loin ah, hih mun tak ka gen nopna mun hi in ah, Mikang Lai Siangtho na tawi uh leh en le uh cin, deep calls to deep ci. Hih kammal pen kha sunga kibualte in ah, Pasian in ah ei a thuk zaw sem, a thuk zaw sem dingin hong sam hi ci ve. Eima a i tunna ciang, kawng ciang bek maw. Tua Ezekiel 47na ah, tui pen biakinn panin amah a tak keuhkeuh bekin, biakinn, Pasian biakinn tokham pana hong luang tui pen tak teuhteuh napi, lui neu khatin biakinn puapa hong luangkhia hi. Tua zawh ciangin ka siak tan hong pha a ci maw, tua zawh ciang. Tua zawh ciangin a paisuk leh a khuk tan, tua zawh ciangin ka kawng tan, tua zawh ciangin kei hong tumin. Bang gen nuam ai tam? Eima tuahkhak ciangah Pasian tawh, Pasian sunga kiphumna i ci ding hia, submerged, Pasian sunga eima a tua kiphumna pen siakmit ciang, khuk ciang, kawng ciang, ahih kei leh tua a tawpna bangah a tui hat lua in ah, maw, a tui penin kei hong tai thei ding hi ta ci. Ei thu hi nawn lo, ei control thei hi nawn lo. Siak ciang khawng pen pal thei e, ut le zong ei cia dom thei e. Maw, i kawng ciang zong eima thu hi lai ei ve. Ahi zongin kei hong tum, tua hun tak ciangin a tui pen ka peek hi ci e maw. Tuni-in ah tua Pasian sunga a thuk zaw sem dinga Topa in ah hong sapna pen, a thuk kici penin a thuk zaw dinga hong sam hi ci ve. Tua pen ahi ve tuni-a i gen nop zong. Dangtakna, tua dangtak zawh ciang a thuk panin ah a thuk zaw sem ah Topa nang sungah, nang ah, nang hong ciam nuam ing. Ute naute, nupite in an a huan ciang a al hiam cih bang, a thak hiam cih bang ciam hi. A cep ciang un ah a meh lim ding dan tel uh ahi ve. A iang a meh ne nai lo ahi ve ua. Pasian pen kiciam ciat hi bangtan hiam ah, a iang a meh taktak tan kitung lo ahi ve. Maw, kine taktak lo lai. Tua Tua na ciangah na na khawl leh, Topa hoih mah ci ei cih bel tel ni teh. Ahi hang Topa in tua ta na khawl ding hong deih lo ve maw. Kei ah thuk zaw sem un maw. Kei ah zung kha sem un. Kei ah hong lut sem un ci e maw. Tua pen tuni-in ah Pasian in a thuk, Pasian a tua a thuk pen in ah, hih ka gen ciang kei tua spirituality pen pastor-te kiangah, banga soul care ah ka hilh khat hi in ah, Francis of Assisi pen ka lungsimah hong om pahpah hi. Tua Francis of Assisi kicipa pen kha sungah a nuntak dan, Topa tawh a kizopna hong kip mahmah tak ciang, aman bel mihau inn sung panin a pa hauhna teng khempeuh, pa, ken khat zong luah lo ding, khat zong la lo ding, ci-in ah tua teng nusia hi ve mah. A kipatna a hai-a kikoih hi. Mi in zong a hai-a koih uh hi. A hang bel mihau, tua lai-a mihau i cihte in ah acre, acre a gam nei-in, nasemten a lo khote in ah na sepsak uh in, amau pen a sakol tungah tuang a taitai lelte hi ve uh. A tuate tapa pen piangthak maw. Tua Pasian kha in hong lawn tak cianga, amah pen in ah Topa Jesu thu hong et et ciang, mizawng khawng, mi cimawhte a huh dan khawng a et cianga, amah bangmah nei lo a mi huh dinga kithawi e. Tua tawh hong nuntak to a kipat, hih ci a ci ve man. Ka thugen ding min za nuam lo ci ve, tua lai-a min pawlkhatte in a hai-a tuat, pawlkhatte in a nu le pa a lehpan. Tua lai-a Pasian thu paipi khat in zong sang thei lo ahih tak ciang, aman ah khuapi khat a te a thugen za nuam lote kiangah hih ci a ci ve. Aw, za nuam lo na hi uh leh, hua na khuakhang uh a lake, bualpi, ngasa tam mahmah hi ven. Tua lai-a tuate kiang va gen ning ei, ci-in paisuk ci maw. Paisuk in ah, a tua bualpi gei-a ding in ah, thu a gen leh ngasate tua ci-a dawk zeizai kei ci maw. Lamdangsa tua a khua a um thei lo, hai bangmah lo a a mu tengin a vaih et uh cianga, tua ngasa teng in ah a tuipua lama a mukta dawksak a muh tak uh ciang, hih bel bang hiam khat om mah ei ci uh hi ci ei ve. Hih bel a ngeina hi nawn kei maw. Tua ciang, hun dangah gam sunga pai ciang vasate khawngin amah lau vet loin Pasian bawl ganhingte in ah lawmin a mu hi ci. Lawma mu bek hi loin, ko, kei kote hong kem ding cih mit tawh en thei ci ve. Aw, tua tak ei ve ka lungsim hong sun kha. Pasian lim le mel i sut taktak ciang, a bawlnate in zong ei hong it ding hi mawk e maw. Tua ganhing khawng ei lau a tai vanvan i cih laiteng, a bang hiam khat, ama lim le mel i sut zawh het lohna khat mah om ahi tam. A Sia Kham No bel, Far East naupang tengin ngai mawk ven. Tua bel pastor dinga hamphatna lianpi khat hi. Naupang khawngin a it theih cih pen maw. Naupang le uino in hong ngaih nak le bel a hang om gige hi. Ko ia Mikang ka president nu, kei sepna president nute in ah ko innkuan giak a uino uh, a ui uh pen pil mahmah khat. Ko kep dinga om dihdih, ko ui kem ngei lo, ko nupa le Mang le Daniel zong hiam khat hi ung, ko teng li giak. Amau zingsang nai 7 in ah hih kong na hon leu cin, ama zun le ek nawn dingin tai ding hi. Tua zawh ciang an hih bangin na pia un, hih bangin na hih un ci. Aw ci. Zingsang nai 7 a kong honsak amah taikhia in bel hong kik ei ve. Ahi hang ei ui tawh kizom ngei lo tenah a ui pen va zut sawm leng zong hong en phot e. Hong en inah, kua zaw a, Daniel a, Mang zaw a, khat pen amah ui tawh kizom zaw deuh ahih man ama khetung ama pheitung a kahto lian e. Ko pen kai ci leng zong ong pai lo ve. A ui pen ong en to inah, tua in ong gen pen ui in a zot nop lohte pen maw, na ngaihkhol kei le ui in zong tel mahmah hi ve. Lamdang mahmah. Zawng heu in bel tel khol kei inah, ngai kei leng zong zuanzuan leltak inah. Ui pen in bel ong en gige in i ngaih le ngaih loh tel mahmah. Hih lai-ah tua Francis of Assisi pen gamsate khawng inah itpi a it hi ci mawk e. Tua hangah tua a khalam nuntakna laibute hong gelh tak ciang, ama a pen hih nature i cih Pasian bawlnate khawng zong kemcing ding tan tung ahi ve man. A kem ding Pasian in a bawlte mihing tunga kem dinga tua hong piakna tan tung ahih maninah, lui khawng, sing khawng, a gam sung nuntakna peuhpeuh tua ama kha nuntakna tawh enkhawm thei e. Ei a pen sing sat ding khawng mah om pahpah e maw. I hei mah a hiamhiam ci-a sin nuam nam hi mawk ciang, i tem a hiamhiam ci-a sat nuam hi tak ciang, tuni-a kong gen nop, thuksem dinginah i kha Topa inah ei nuntakna mah ama sungah om dinginah hong sam hi. Hih lai-a lasakna cih amah ke vive zang nuam ka hih maninah, ka lasak, ama itna zan huna hong piak late hi a ci nuam ka hi ve. Zan huna, ute naute, zan hun la om hi, zan la om hi, midnight song cih om hi. Zan la pen na sim nop uh leh Sawltakte tangthu a lian 16na, sawltak Paul le Silas in zan kim laitak la nei. Tua sanga a thuk zaw, a cihmawh huai zaw zan la pen Late nambat 88na, zan laitaka kiphuak la om ahi ve. Zan, a nuntakna zan kim tawh kibang. Ahi zongin tua zan kim tawh kibang napi, lungkham mangbatna gengen napi, Pasian tawh a kikalah a man ko hi. Tunin zan la, laphuak mi tampi tenah haksatna a tuah hun ciang zong Pasian a itna la na phuah, na sa veve uh a maw? Topa tawh zan, tua zana nangma nong itna la nong piak pen Topa aw, nang tungah ka sa hi a ci hi. Tuninah i nuntakna a thuk zaw sem i cih ciangin la deih khawng zong hong piang thei e. La zong bangmah deih se lo cih bel lungkham huai mahmah sam maw? Hul philphel a nuntak pen. Valhsuk loh dinga la an. Ahi hang siatkhiat, banga valhsuk dinga la, valh hak mahmah. Hul lo mahmah i tak ciang. Ahi hang siat dinga la an cih bang piana i nuntakna om thei. I nuntakna tua Topa la thak hong pia in. Kei pen la sungah tom cikcik in a hong lawng thei in ah, dena gamlapi mual tungah i sak lai-a, tua singlamteh ka vel, vel nuam hi cih pen a ka lungtang sun mahmah hi. La phuak pen in ah, singlamteh pen hih ciah et ziau hi lo. Vel, vel nuam ing. Puan na lei ding uh ciang vel, mawtaw na lei ding uh ciang, inn na lei ding uh ciang, vel theih tawpa vel na hi ve uh a. Tua ka vel, vel nuam hi cih pen, aw Topa, hi mah ei. Min vel ding dang nei kha inteh, a hiang tua singlamteh ken vel, vel nuam ing. A hang bel maw, a hang bel Pasian Tapa a siangtho sisan a banna cici ciat maw. Tua singlamteh ka vel, vel nuam hi. Tuni-in ah tua la tampi in i nuntakna hong nosuahsak a, hong dingkiksak a, i nuntakna hong nomsak kik hi. Mizo Baptist-te lasiamnu Pencil kici, amah zong zawl lasa dinga, sum tampipi a, pawlkhatte in ah khel bawl in ah, guaih sawm gige uh hi. Sa vet lo hi. Amah Nagaland ah kei zong thugen dinga pai, amau zong tua Mizo choir hong pai, tua lak pan amah zong lasa dingin ka lasak, ka thugen ma liana puan nei lo, nang bangci a, Rock of Ages cleft for me maw, kei a ding tamkham suangpi cih pen tua siam taka hong sa hi. A lai pulpit sungah kei min khin zo ve tua la a sak sung maw. Ka thangah dan bel. Hih Pasian in la khenkhat tawna ei hong tuiphum kik hi le kilawm maw. Hong kawtsak kik e i nuntakna. Tua ahih man tuni-a hiah na la zanin ute naute suna bel buaipih ding tampi om mai thei, kei ko nupa kibang het lo in ah. Kei pen zan lama nai 10 zawh ciang zattak nawn lo. A hang bel ihmut suak hi mai kei. A Iang Dimnu pen zan kim lai khawng tho thei e. Zan lama hong thawh ciang bel bang hiam khat om hi ding hi kici ei ve. Pasian in phawksak khat a neih ciang tho in va gelh e. Tua, tu laitaka tua ama sepna Elim Resource Center pen zan kim khat ka lupna a la ama lam ka hek phei le om lo. Koi a om ai tam ci kei zong tho. Ina ka va et leh dining hall ah na gelh e maw. Na gelh in Pasian in tua a hopihna teng a gelhna na hi. Zan lama zan ta pawl om ei ve. Kei pen zingsanga an kia zong pawl hi ina, ka lawmnu pen zan lama an kia zong pawl hi ei. A hang bel vasa zong zingsang tho baih tena an kia teng mu masa hi ci ahih ciang kei zong zingsang pawl hi ngei. Ina Topa na an hong pia ciat e maw. Zan hunin na itna la kei kiangah hong tung hi ci e maw. Tuni nute naute la nei ciat un. La nei ciat un, Pasian in i la phuakte ei hong vak ding mah ina la phuak saksak le cin thu ngetsak zel leng hoih ei ve. Amau la phuah zong sangap khang va cih lai lawmlawm pen. A lai. En la phuak lo. A phuakte a zong sak sawm lo. La zong nei lo. Tua ahih mana hulphil phela nungta ka cih tua hi. Maw. Tua pen tuninah a thuk inah, a thuk semah Topan ei hong sam hi maw. Tua a thuk sem dingin i zawhna ah i uk thei hiam en kik ni inah. A ban nong paisak thei le, hong paisak leu cin maw. A sawt deuh ciang na tang man zel hi tua kei. In, okay. Hong zong bei phial ta hi le kilawm inah. Bangbang hi le. Tawp ta mai in hong kici hi le kilawm inah. I muh kik le la pha maw. Pasian muangten phatna la sa hi cih tawh zo nuam ing inah. A neu 8na mah dena i etna penah la bek ci lo inah. Pasian tungah thungetna nei ning ci ve a neu 8na inah. Topa kiangah thungetna nei ning ci inah. Hiah Kumpi David i lasak dinga ka lungsimah hong om mawk ahih man kong gelh hi inah. A lian 11 a neu 1na pen in bel Pasian sungah lametna nei ning ci. Denin gen khin ta ahih maninah lametna nei ning tamveipi, thumvei tak hiam kigelh inah. Tua banah a mana bang gen hiam cihleh a bana penah Pasian tungah thungetna nei ning. Ute naute, phatna la i cih khawng thungetna pan hong pianga. Tua mah bangin Pasian sunga tuisuahna khawng, zungkhakna khawng, Pasian na a thuk sema nuntakna khawng mah zong thungetna hong piang inah. Thungetna i cih pen i nget, thungen ciatciat, zankhua khawnga thungen i cih pen tuam ngiat, lamdang mahmah. En bel nai khat sung nget ding zong baih zenzen lo hi maw, hi ci e ngaihsun leng. A hiang tua Pasian in a kikholhpih mi i cihte, tua banga, tua Friday simin thu ka ngen uh ci maw, tua Sia Kham Note sangkah lai inah mah hia Friday sim hia. Zankhua in thu ka ngen uh cih mawk pen. Ko zong kei sangkahna Union Biblical Seminary kicin kha khat a khat vei zankhua thungetna om e. Tua zan khua thungetna compulsory hisak loin a ut teng va pai. Zan khat Pasian in a kal lakah banga hong theihsak, hong telsak khat bel. Zan khat kei zong nai 2 pawla ihmu thei lo ka hih tak ciang tho in ah hostel pualamah ka dak khiat leh ka gal et leh ka biakinn uh chapel pen, Lai Siangtho sangin biakinn pen meitang zize. Bang kua zong om hi ding hiam ci-a ka va pai leh a hong ngaihpih a khat pen a thungen la bang, kamtuam zang la bang, a thum ngutngut la bang, husa lianpi om e. Kei zong pai naih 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 to in ah a sung ka lut leh ko lawmte, kei classmate-te lai siam vet lo. Lai pen exam tengah a fail gige khat. Ahi hanga a biak pulpit mai-ah bok in ah thu na na ngen ahi ve. Oho, Pasian in ah Lai Siangtho sanginn khawngah i ki-et dan khat om ahi ve. A group. Laivuan sima A ngah teng. Laivuan sima B ngah teng. Laivuan sima C ngah teng. C nuai-ah laivuan sima a fail teng. Hih pa, lawmpa pen laivuan sima a fail. Ahi hang Pasian buanna A te pawl in a muh vet loh khat aman na mu ei ve. Aw, tua ni-a Pasian in ah, nang laisiam kisa ken, a pil kisa ken, makai kisa ken. Kong ka kisap penpen ahih leh Lai Siangtho sanginn huang a pualam i tun ciang A group na hih leh pastor dingin hong kici ngei lo hi. A A group tata bangin kha mangthang zong man khol lo ahi ve ua. Kipilsak lua uh ahi ciang maw. Tua ahih mana ka lai Topa hih lawmpa in ah Pasian mai-a bok ka thu ngen a tu tau ngeungeu a a nget. Tua pen in ah, aw Topa, mi pen nang tawh kizom, nang Pasian tawh i et kei le maw mi kitel lo ve. Mangkam siam zalzal khawng kipakta mai ei pawlkhat. Maw, a Greek siam deuhte khawng kipakta ei. Ahi hang Greek tawh kha mangthang mat cih om lo ve. Greek siam lua in kha mangthang tam man mahmah hi cih zong om vet lo ve. A lai. A tawptawpna lungtang na hi mawk ei ve. Pasian in a zat pen maw. A tawptawpna lungtang hi. Tua ahih man hih lai-a tua lawmpa thungetna khawng ka et kikkik ciang, aw Topa, Pasian in ah laibu a kigelh lo khawng Lai Siangtho sanginn ah hong sinsak na hi gige maw. A laibu a bel kigelh khol lo hi. Khatpa ka thugenna khenkhat ah zong gen ing in, ka tapa uh Tosi in zong a thugenna zang kha in ah, tu kum in hong si in ah, Icharam Verma kici in. Gawng mahmah. A mukmul khawng, a khamul khawng sau in ah, hih ci-a et a bel ngaihhuai het lo khat ahi ve. Nang koi pan hong pai na hia va cih ding khat hi leh kilawm. Kei pen ka class uh makai ka hih ciang a 53 hi in ah, ken zong, nang tawh tuni tak thu ka ngen nuam, nang tawh ci. A tua a tei deuh, a mangkam siam deuh, a kam tam deuh cihte pawl tawh thu ngen masa hi, khat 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 ngen. A tawpna pen a Icharam Verma tawh ngen kei ve, tua pa tawh. Ka lai. Tua zan a aman, kei tangthu pen, kei Hindu Brahmin ka hi in ah, Hindu te lak a a sang pen te ka hi in. Rel, meileng ticket zuak ka hi ci, meileng ticket pi a piakhia ka hi in, ka tu in ah. Ni khat mi khat hong pai in ah, meileng letmat ka la nuam a ci in. Aw, koi a pai ding ci, a paina letmat ka piak leh, a sum hong piak ciang gospel tract maw, Pasian kammal kigelhna, tua tawh a sum tawh hong pia khawm ci. Tua pen ka sim leh ka piangthak mawk ci ei ve man. Tua hong pia pa pen maw, tua hong pia pa pen thu ngen ngen hi ding hi ci ei ve. A kuama hilh lohpi, hih Hindu hi lai. Tua A tract pen dal sagih khawng bek ka sim le ka piangthak mawk. A hang bel a tawpna a thunget ding dan zong kigelh hi ven. Ka sungah Pasian in hong lamdangsak in, ka nu ka pa kiangah bang a thu a la teltel keng, a hiang Jesu ka mu ta, Jesu ka thei ta cih lai ka khak leh a manlangin inn ah hong ciah in hong ci uh ci. Ahih leh amah zong inn lam pai, inn lam a pai pen a tunkuana a pa neu i tapa khat cycle tawh hong taikhia, bang hiam khat lei dinga tai. Tua inn ah hong mu ci. Hong khawl in, khawl in a ci in, ka khawl in. I pate i inn ah na tun, nang na tun ciangah hong that dinga om uh hi. Khristian na suak ta cih a thei uh in. Ei pen siampi nam hi, Hindu a dinga. Nang Khristian i muh, hua lai-a i koihte biakna zui na hih manin ah nang pen hong kithat ding hi. Pai ken hong ci ci. Amah inn lam ciah lai pen kilehhei in, meileng letmat, Mumbai tan pai nading ka la in, Mumbai ah Khristian cih lah kua ken thei lo ka hih ciang, ni sagih sung tutphah khawngah ka lumin, a tawpna ah ka gil zong kial mahmah ta, ni sagih. Singlamteh a tract pen ah Jesu in singlamteh hong tan cih kigelh ahih man, singlamteh lim a kisa, a om khat pen ka va pai in ah, kong ka kiu in, a pastor pa na na om in, ka tangthu ka gen leh amau tua pana kei ta banga hong nei, tun Lai Siangtho amau hanga hong sin ka hi ci. Aw Topa, laisiam teng a masa ka koih pen hih pa masa ding hi ve aw. Maw, en mihing mel khawng tawh, a khamul teng khawng thiapthuap tawh, a gawngawn tawh maw. Ka lawmte khat un ah sermon i gelh cianga, i sermon pen ah, a skeleton kici ve, a sermon khat nih thum li nga. Tua Icharam Varma pen in thu gen in ah, tua amah la gawng pha mahmah i cianga, tua evaluation kici in ah, sang naupang teng in ah thugen pen a hoihna a hoih lohna kigen ven khat pen in ah, ama skeletal zong ka mu kei ci. Ama guh le tang zong ka mu kei ci liang ahi ve. Tua zah hi. Kong kum li, kum thumna kong graduate ding kuan uh a, dawi mat khat tai 12 a om hi, sanginn pana tai 12 a. Kei tua khawnga tua khasung galdona cih phawk ngei, phawk vet lo. Ahi zong tua numeinu dawi mat pen, hih tua Icharam Varma ka cih pen, aman ni nih an na tangin, kisil siangin, a kisil cianga zong tai 12 a tua numei Hindute tanu in ah, Icharam Varma kisil ta, tun bus a man, tua bus tawh hong pai ta. Pai, a pai nangawn mu e tua in. Amah a tun tak cianga aman tua numeinu tungah a Lai Siangtho nga in, kha gina lo aw, Jesu minin pusuak in ci in ah, nawhsa a paikhia hi ci e maw. Ka lai. Ute naute, tuni a kong gen nop, Pasian sungah tua nuntakna pen khat veivei a mi khawng ki-en thei e. Ahi hang Topa in ah a hunhun in ah ama mi siangtho tampi na na nei hi ta cih hong phawksak e maw. A ban pai ni in ah i zawh nadingah, Pasian ka phat kik ding hi cih leh khatvei hong mek lai lecin, aman ah Pasian hong honpa ka Pasian le ka honpa hi ci in ah, tuni in ah tua phatna la tawh tawp hi. Phatna tawh dangtak mahmah, ahi hangin phatna tawh tawp hi. Ken ka phat kik ding hi bek hi loin, Topa sungah amah phatna la, Topa ka Pasian, kei hong honkhiapa, ka Redeemer, tua hi ci in ah tawp hi. Tuni in ute naute, i zawhna ah kei tuni tua den mah ciang kikhen pah ding hi hang. Ahi zongin ah Pasian sungah a thuk zaw kanin, maw, Topa a thuk zaw in, Kong kuan lai-in ah ka thungetna pen tua tan hi leh, ahi hangin tuni-a thu panin zong Topa a thuk zaw semin ah nang tawh kizopna lunggulh ing. Mihing mit tawh ka na etkhak pahpah ciangin en khial ing. Ahi zongin ah nang mit tawh na en thei dingin Topa kei hong pia in mah hong huh in. Tua bang a ci nuam i om leh, hiah i worship tenah gamsate cih la pen, tua hong makaih henla, i ki-apna khat nei kik ni maw? Ki-apna nei ni inah,